Tere, maailma parim juuksur Katrin Pärn. Kuidas teil läheb seal pool? Me oleme siin kohal kohe, nüüd jõudsime, pargime. Peeter, tule siia poole, palun. Ära tule, sa suitsetad. No, ütle Intersalon ilma keeta, palun. Mul paluti öelda, et ma tänan Intersaloni ilma keeta selle eest, et minust saab korralik meesterahvas. Aga filmipäevadele tulge, filmipäevadele on ka Rottiloks ja see on 7. Ja siis on võimalik kohtuda filmitegijatega ka. Tule. Ja. 7. Mis kell ta oli meil Rottiloks? Kell 19.30 kinos Artist. Tõenäosus nüüd. Tõenäosus salatud 17. Ilma pesemata me ei pääse. Kindel see. Peeter, kas sa kardad vett? Ei, ma ei karda vett. Öelda, kas ma saaksin midagi sellist? On midagi sellist või? Jah. Isa. Mul on teile avaldus. Ma meeldin endale ja ma loodan, et ka teile. Praegu juba meeldid endale. Meeldin. Lähme ära siis. Kohutavalt meeldin endale.